قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, инг аввал барыгъызны да къутламагъа сюемен бу сыйлы уьстюбюзге гелип турагъан гечелер, гюнлер булан. Пайхаммарыбыз, Аллагьу Тааланы гьабиби, досу, бизин де досубуз, бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ай, Рабиул аввал ай. Дагъы тувгъан гечелер, бу алдыбызгъа гелип турагъан гечелер, йылны ичинде Аллагь берген гечелени арасында лап сыйлы гечедир Пайхаммар алайгьиссалам тувгъан гече. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар гелмек булан бизге кёп яхшылыкълар болду. Ол гелмек булан биз капирликни къарангылыгъындан ислам динни нуруна чыкъдыкъ, ярыгъына чыкъдыкъ. Дагъы Пайхаммар тувгъан гече йылны ичиндеги гечелени арасында лап сыйлы гечедир, къардашларым. Аявлу къардашларым, барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны герти кюйде сюймеге. Аллагьдан къоркъуп, Аллагь гёрсетген ёл булан юрюп, Аллагьны разилигин алма Аллагь барыбызгъа насип этсин. Охугъан ва охужакъ мавлетлерибизни де Аллагьу Таала барын да къабул этсин, я Аллагь. Аявлу къардашларым, Къуран Аллагьу Тааланы каламыдыр. Къуран, Къуранны ичинде язылгъан каламлар каламланы лап да сыйлысыдыр. Оьзю Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نزل أحسن الحديث. Аллагьу Таала тюшюрген гьадислени, сёзлени лап да сыйлысын Къуран этип деп айта Къуранда Аллагь. Сыйлы болмай боламы? Бизин де яратгъан, бары да махлукъатны да яратгъан Есибиз Аллагьу Таала тюшюрген Къуранны. Аллагьу Тааланы каламы Къуранны сыйлылыгъын эсгерсек, башгъа ким айтгъан сёзге урушдургъанда да, Аллагь оьзю яратгъан махлукъатдан нечик сыйлы буса, шолай Аллагьны сёзю, каламы да сыйлыдыр, къардашларым. Къуранны сыйлылыгъын биз билмеге тарыкъбыз, къардашлар. Аллагьу Таала бизге берген уллу рагьматдыр, уллу ниъматдыр. Аллагь бизге пайхаммарларын йиберген, кёкден китапларын тюшюрген, Тавратны тюшюрген Муса пайхаммаргъа, Инжилни тюшюрген Иса пайхаммаргъа, Забурну тюшюрген Давут пайхаммаргъа, Ибрагьим пайхаммар болуп, Адам пайхаммар болуп, булагъа Аллагьу Таала кёкден 104 китап тюшген. Шо китапланы арасында лап да асылы, лап да сыйлысы, бары да китапланы ичиндеги сыйлылыкъ жыйылгъан Къуранны Аллагьу Таала бизин пайхаммарыбыздан табалакъ бизге тюшюрген, къардашларым. Шо бизге Аллагь берген ниъматланы лап да уллусудур, къардашларым. Лап да сыйлысыдыр, къардашларым. Къуран булан байлавлу гьар бир зат дюньяда бар затдан сыйлыдыр. Биз ойлашып къарасакъ, Къуран китап. Къуран китапны бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ким гелтирди? Ону гелтирди кёкдеги малайиклени лап да тазасы, кёкдеги малайиклени лап да сыйлысы, лап да уллусу болду Жабрайыл малайик. Бизин Пайхаммарыбызгъа Къуранны гелтирген заманда. Къуран себепли Жабрайыл малайик лап сыйлы малайик болду, къардашлар. Бары да пайхаммарланы бийи, Аллагьны гьабиби, пайхаммарланы арасында лап да сыйлы пайхаммар болду бизин Пайхаммар, оьзюне Къуран тюшмеклик булан, къардашлар. Къуран булан сыйланды. Алда гетген умметлени арасында лап да сыйлы уммет болдукъ биз, альгьамдулиллагь, Къуран китапны гьюрметине. Къуран китапны Аллагь бизге тюшюрген саялы. Йылны ичиндеги айланы лап да сыйлы айы болду Рамазан ай, оьзюню ичине Къуран тюшген саялы. Йылны ичиндеги гечелени лап да сыйлысы, оьзюню ибадаты 1000 айдан да сыйлы болгъан гече болду Къадир гече, Къадир гече оьзюне кёкден Къуран тюшген саялы. Къуран булан байлавлу гьар бир этилинген, гьар бир ишге къарасакъ, шо, къардашларым, сыйланадыр. Неге сыйлана? Неге тюгюл эсе, Къуран лап да сыйлы зат, къардашлар. Къуранны охумакъ, ону охутмакъ сыйлы болмаймы, къардашларым? Сыйлы Рамазан ай, гьадислерде эсгериле, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам ягъына гелип, Жабраил малайик Къуранны охуй, Пайхаммар алайгьиссалам ону Къуранына тынглай. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къуран охуй, Жабраил малайик огъар тынглай. Къуран булан бир-бирине дарс бере. Кимлер дарс бере, къардашларым? Кёкдеги малайиклени лап тазасы, лап сыйлысы Жабраил малайик де, ерни юзюнде Адам пайхаммарны авлетлерини арасында лап сыйлысы, лап тазасы бийибиз Мугьаммад алайгьиссалату вассалам да. Муна айланы ичинде лап сыйлы ай Рамазан айны ичинде, муна шулай оьтгере Рамазан айны, къардашлар. Шо саялы Къуран булан машгъул болмакъ, Къуран охумагъа къаст этмек, Къурангъа дарс берип, Къуранны уьйретмек. Муна Жабраил малайик бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам юрютген ишлени, ибадатланы лап да сыйлысыдыр, къардашлар. Шуну гьакъындан пикру этип къарасакъ, шуну гьакъында ойлашып къарасакъ, аявлу къардашларым, барыбызгъа да тийишли бола Къурангъа гьюрмет этмеге, Къуранны абурламагъа, Къуранны уллуламагъа, ону кёп охумакъ булан, Къуранны ичинде айтылынгъан аятланы, Къуранны ичинде Аллагьу Таала гелтирген мисалланы гьакъындан пикру этмек булан, Къуранны ичинде Аллагь гьалал этген ёлну гьалал гёрюп, шо ёл булан юрюп, Къуранны ичинде Аллагь гьарам этген, гери ургъан затдан сакъланып, шолай Къурангъа гьюрмет этмеге тийишли бола, къардашлар. Къуранны охумакъ, Къурангъа гьюрмет этмек, Къуранны ичи булан амал этмек, олдур, къардашлар, бизин Аллагьны разилигине ва сыйлы женнетлеге элтеген ибадат. Къуранда Есибиз Аллагь айта оьзюню китабын охумакъны сыйлылыгъыны гьакъындан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية لن تبور. سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: олай адамлар, оьзлер Аллагьны китабы Къуранны охуйгъанлар, Аллагь борч этген беш намазын да къылып, Аллагь оьзлеге рызкъы этген малларын яшыртгъында, ачыкъда, Аллагь ёлунда, динге кёмек этмекликде, Аллагь ёлунда харжлайгъанлар, оьзлер Аллагь булан савдюгер эте туруп, шолар савдюгерин оьтдюрмеди деп айта. Шоланы савдюгери, Аллагь булан этеген, ибадат этип, садагъа этип этеген савдюгеринде шо адамлар кёп уллу пайдалагъа ес болду деп айта. Аллагь олагъа ажруларын толу кюйде бережек. Намаз къылгъандагъы, садагъа этгендеги, Къуран охугъандагъы ажруларын Аллагь олагъа толу кюйде бережек. Оьзюню чомартлыгъы булан Аллагьу Таала бирге-бир бермей, артдырып бережек. Аллагь гечеген, оьзюгер этген ибадатны къаршысына шюкюр этип даражалар береген Аллагьдыр деп, Къуранда Аллагь шулай Къуран охумакъны сыйлылыгъыны гьакъындан айтадыр, къардашлар. Къуран булангъы зат, гьар бир зат сыйлы бола. Къуран булангъы зат, гьар бир зат савабы артыкъ бола, къардашлар. Инсанлар женнетге гирген заманда да, къыямат гюн Арасат майданында токътагъан заманда да Къуран булан гётерилежек инсанлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها». صحيح الجامع. Токъташгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ахыратда, дюньяда Къуран охугъан адамны тургъузуп, Аллагьу Таала айтажакъ деп айта: «Шу мени сыйлы Къуранымны дюньяда сен охуй эдинг, оху шо Къуранны. Шо Къуранны охугъан гьар гьарпына сени даражанг гётериле, гётерилип туражакъсан. Макъам булан, тажвид булан арив оху Къуранны, шо дюньяда охуйгъанда йимик, Шо Къурандан сен дюньяда охугъан, дюньяда билген Къуранынгны ахырынчы гьарпына ерли даражанг артып туражакъ сени», — деп айтып, шолай Къуранны охутуп, дюньяда Къуран охумакълыкъны оьлчевюне гёре ахыратда шо адамны даражасы гётерилежек деп айта, къардашлар. Къуран шолай даражаланы гётереген китапдыр, къардашлар. Асгьабалагъа къарасакъ, къардашларым, Къуранны кёп охуй болгъан. Бу сагьатда да гьажгъа баргъанлар гёре, Мадина межитде болсун, Маккадагъы межитде болсун, дюньядагъы бусурман халкъ Къурандан бек гючлю аралыкъ тутгъан, къардашлар. Биз, Дагъыстанны халкъы, салават салагъаныбыз, тасбигь этегенибиз, динни тутгъан кююбюз лап артда тюгюл буса да, шу Къурангъа бакъгъан ягъыбыз акъсай, къардашлар. Гьали гьажгъа баргъанлар гёре, гьатта шонда шу межитлени ичин тазалайгъан, орамны тазалайгъан, тазалыкъ этеген уборщиклагъа къарасакъ, шоланы кисасында гиччи Къураны бола. Оьзюню ишин, тазалыгъын этип, бир мюгьлет заман тапса, о сагьат Къуранны ачып, олтуруп охумагъа башлай. Муна шулай Къурандан аралыгъы бар гьалиги дин къардашларыбызны да. Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисиндеги асгьабалагъа къарасакъ чы, кёп уллу мисаллар бар, къардашлар. Къуран охуй болгъан, просто Къуран охуп къоймай эди асгьабалар. Къуранны ичиндеги гьар сёзюне пикру этип, шу кепде охуй эди, Аллагьдан къоркъгъан кюйде. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангь, имам болуп намаз къылдыра болса деп айта, ону йыламакълыгъындан Къуран охуйгъан заманда тавушу адамча чыкъмай эди деп айта. Умар асгьабаны алсакъ, Умар асгьабаны ягъында яда оьзю Къуран охуп, яда башгъа адам Къуран охуй эди буса, Къуранны ичинде къыямат гюнню къыйынлыкъларыны гьакъындан яда жагьаннамны гьакъындан бир аят эсгерилип къалса, ончакъы гёчек, гючлю Умар асгьаба эсден тайып йыгъылып къала эди. Авруп ята эди деп айта Умар асгьаба, шолай аятланы охугъан заманда. Башгъалар барып гёрме бара эди. Шончакъы да юреги булан, гьакъ юрекден охугъан заманда юреклени йибитеген, даражаланы шолай бек гётереген китапдыр бу сыйлы Къуран китап, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта, къардашлар: «ما من شفيع أفضل منزلة عند الله من القرآن، لا نبي ولا ملك ولا غيره». Имаму Табарани де гелтире, сонг бу гьадисни «Ихья улумуддин» деген китапда да бар. Имамланы арасындан бириси де, малайиклени, Аллагьгъа лап ювукъ болгъан малайиклени арасы болуп, малайиклени арасындан бириси де, башгъа Аллагь яратгъан махлукъланы бириси де Къуран йимик кёп адамны шафаатгъа алмажакъ деген. Къуран лап кёп халкъны шафаатгъа алгъан китапдыр деп айта, къардашлар. Шо саялы Къурандан аралыкъ тутмагъа тарыкъ, аявлу къардашлар. Къурангъа гьар адам оьзю болгъан кюйде къуллукъ этмеге тарыкъ. Къуран Аллагьны каламы, Къурангъа къуллукъ этмек Аллагьгъа къуллукъ этмекдир, къардашлар. Асгьабаланы гёребиз чи, Къурангъа нечик къуллукъ этген. Асгьабалар Къуран гёнгюнден биле болгъан. Сонг артда Абубакар асгьабаны вакътисинде жыйылып, бары да гьафизлер Къуранны язып, дагъы топлап салгъан. Умар асгьабагъа тапшургъан. Сонг Умар асгьабадан сонг Умар асгьабаны къызы Гьафсат да болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьягьлюсю, бизин анабыз Гьафсат да болгъан, радияллагьу ангьа, Къуран. Сонг Осман асгьабаны вакътисинде гьафизлер аз болгъан заманда асгьабалар жыйылып, гьайын этип, тюбюне гиришип, барысы да язып алты Къуран, шону бусурманлар арасына яйгъан. Шолай асгьабалар Къурангъа къуллукъ эте туруп гелген, къардашлар. Охута туруп, уьйрете туруп, яза туруп, Къурандан аралыгъы билинген адамлагъа оьзю болагъан кюйде гьар якъдан кёмек эте туруп гелген, къардашларым, асгьабалар. Бугюн де бар шолай Къурангъа къуллукъ этегенлер, къардашларым. Гьажгъа баргъанлар, артдагъы йыллар айрокъда барабыз биз. Мадина шагьарда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны равзасыны алдында бир Къуранны музейи ачылгъан. Шо музейге гирип къарасакъ, Къуранны историясына, нечик адамлар, нечик загьмат тёкген Къурангъа. Мисал учун, гьали бугюнгю бизин заманлардагъы бир къатын гиши, Пакистанда яшайгъан къатын гиши Къуранны оьз къолу булан тигип язгъан шогъар. Бир керен де шо Къуранны башлап, арапча да билмейген пакистанлы, башлап шону къолу булан язып чыкъгъан о къатын деп айта. Артда шо арив лап да асыл йиплени алып, гьар тигеген заманда намаз жувунуп тюгюл эсе тиймей, 32 йыл оьзюню оьмюрюнден шо къатын гиши багъышлагъан Къурангъа къуллукъ этип. Муна шолай адамлар бар Къурангъа къуллукъ этеген. Шолар да Аллагьу Тааланы каламын сююп, Аллагьны сююп, Аллагьны китабына къуллукъ эте. Биз не этебиз Аллагьны китабына къуллукъ эте? Ойлашайыкъ, къардашлар. Бар мадрасабыз бар, Муталимлерибиз бар охуйгъан, гьафиз школабыз бар охуйгъан. Озокъда, Аллагь рази болсун, гьафизлени де сакълайсыз. Ашын-сувун да этегенлер де бар. Этегенлер ёкъ деп айтмайман. Охума гелеген уллулар да бар, жагьиллер де бар, яшлар да бар, альгьамдулиллагь. Тек гьарибиз, менден башгъа, оьзюбюз оьзюбюзге шу соравну бергенни сюемен. Биз Аллагьны китабы Къурангъа не къуллукъ этгенбиз яшавубузда? Шо къатынгиши эрине къуллукъ эте, башгъа ишлерин де юрюте, шону булан бирче 32 йыл оьзюню жагьиллигин йиберип, Къуранны язгъан къолу булан. Биз де гьарибиз оьзюбюз болагъан затны этмеге тарыкъбыз. Гьалиги заманда бугюнгю дюньяларда къарасакъ, къатынгишилер намуслу болуп табабыз кёбюсю эргишилерден эсе. Гьа, шо къатынгиши, эргиши тюгюл чю пакистанлы ону язгъан. Бизин мадрасабызда гьафиз Къуран сакълап турагъан къатынгиши тюгюлмю калимат башы? Эргиши тюгюл чю. Гьар адам, биревлеге Аллагь байлыкъ бере, биревлеге сёйлемеге пагьму бере, биревлеге къолуна усталыкъ бере. Шо Къуран булан байлавлу гьар бир затгъа биз къуллукъ этсек, валлагьи, ахыратда этген ибадатланы лап сыйлысы болуп шону табажакъбыз биз, къардашлар. Дагъы болмаса, къардашларым, гьарибизни бар чы авлетлерибиз. Авлетлерибизни авлетлери бар. Гьали ожакъланы хыйынларына гирип-чыгъып юрюп бар чы дагъы, гёребиз. Авлетлерини арасында бирисин охутса, Къуран охута, бирлери шону да охутмай къоя. Я бир авлетиме этген яхшылыкъны мен бириси авлетиме де этмей бусам, адилсизмен чи мен, къардашларым. Дюньядан бир авлетиме дюнья малны барын да берип, къаплап, бириси авлетиме мен бир зат да бермей къойсам, шо авлет нересине геле? Эки якъдагъылар шо атагъа не багьа бере? А, я, бу огейми бу уланы муну? Неге бу уланына бар зат этип, бар бир зат этмейсен деп, атасы, агъасы, къурдашы, къардашы айта: «Эй, бу яшынга этеген гьюрметни бу да огей тюгюл, сенден болгъан, бугъар да эт», — деп айта. Я, Къуранда шолай чы. Бир яшыгъызгъа шу уллу даражаланы бересиз, охутасыз Къуранны, бирисине неге охутмайсыз? Гьарибиз, бугюн биз, гьарибиз олтургъанлар, этип болагъан барыбызны да гючюбюз етеген къуллукъ, бизин авлетлерибиз йыракъгъа чыкъмай, авлетлерибизни авлетлери. Шоланы Къурандан аралыгъын этдирсек, охума йиберсек, уьстюнде турсакъ, Къуран охума уьйренсенг, булай этермен, балам, сагъа, булай савгъат этермен деп, айрыча Къуран охуйгъанланы артыкъ гёрюп юрюп, шо къуллукъну сагъа Аллагьны китабы Къуранны этейик, къардашларым, ярай буса. Ону этмек булан, къардашларым, авлетибизни ахыратын онгарагъандан къайры, оьзюбюзню ахыратыбызны онгаргъан чы. Я, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «Ман аллама ибнан лагьул Къурана назран, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигьи ва ма тааххар. Ва ман алламагьу ийягьу загьиран, факуллама къараал ибнул ая, рафааллагьу бигьа лил аби даражатан гьатта янтагьия ила ахири ма магьагьу минал Къуран». Равагьу Табрани. Ким, деп айта, оьзюню уланын яда къызын Къуран охутмагъа уьйретсе, уьстюнде туруп, мадрасагъа алып барып, учителине сорап: «Нечикдир мени яшымны охуву, дарсынг этдингми, охудунгму Къуран?» — деп айтып, шону гьайын этип, уьстюнде туруп Къуран охутса, шо атаны да, шо ананы да Аллагьу Таала гетген гюнагьларын барындан да гечедир деп айта. Уланы яда къызы Къуран охугъан саялы, оьзю де охумагъан, уланы, къызын Къуран охутгъан саялы, шо ата-ананы бары да гюнагьларын Аллагь гечедир деп айта. Къарап охуйгъан болса Къуран. Амма биревню уланы яда къызы гьафиз болуп, Къурангъа къарамай, гёнгюнден охуйгъан болса, шо авлети дюньяда яшагъан заманны ичинде гьафиз авлети нече Къуран охуса, шо охугъан авзундан чыкъгъан Къуранны каламларыны гьар гьарпына, гьар гьарпына 10 даража гётере туруп ата-анагъа, ахыратда, женнетде о ата-анадан артыкъ оьрдеги даража биревде болмас. Шолай даражасы бола авлети Къуранны гьафиз болса. Бирдагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, «Танбигьул гъафилин» деп айтагъан китап бар, насигьат китап, шонда гёрген эдим шу гьадисни. «Ман истазгьарал Къурана хаффафаллагьу таала ан абавайгьил азаб ва ин кана кафирайн». Кимни авлети, ким адам Къуранны гёнгюнден билсе деп айта, гьафиз болса деп айта, шо гьафиз адамны ата-анасыны азабын Аллагь гётередир, енгилдетедир, шо ата-ана кафир эди буса деп айта. Кафир адамгъа Аллагь рагьмусу ёкъ адам чы. Кафирлени арасында да бар бирлери, бир-бир этген амаллары саялы азабы енгил болагъан. Авлет гьафиз болгъан саялы, кафир кюйде оьлюп къалды буса да, ата-ананы азабы енгил боладыр дей. Биз билебиз чи, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан саялы сююнген деп айтып, Абу Лагьаб, Къуранда Аллагь налат берген Пайхаммарны атасыны агъасы Абу Лагьаб, эшитгенсиз. Шону гьар итни гюн тишлерини арасындан салкъын сув чыгъып, енгил бола шону азабы. Капирлеге де дюньяда этген амалларыны бир-бирлери саялыгъа Аллагь енгиллик бере. Гьафиз авлети булангъы капир ата-анагъа да Аллагь шо енгилликни этер деп айта. Ата-ана бусурман болуп, авлети гьафиз болса, къайдан огъар азап тийип бола ахыратда? Капир болса да шогъар азабы енгил бола, къардашларым. Она шолай зат, шолай гётере Къуран, биз Къурангъа берилсек, къардашларым. Къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «ألا أعلمكم بأفضل أمتي يوم القيامة؟» قالوا: «بلى يا رسول الله». Мен сизге билдирейимми, къыямат гюн болгъан заманда мени умметимдегилени арасында лап сыйлылар Арасат майданда ким болажакъ? Билдирейимми деп сорагъан асгьабалагъа. Асгьабалар: «Билдир, гьей Аллагьны элчиси. Биз де билмеге сюебиз. Шо къыямат гюн, шо къыямат гюн Арасат майданында лап да авторитетный, лап да пачалар йимик сыйлылыкъгъа етишген адамлар кимлер болур? Билдир, я Расулаллагь», — деп асгьабалар тиледи деп айта. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Къыямат гюн болгъан заманда Арасатны майданына Аллагь буйрукъ этип, Жабрайыл малайик уьч керен, дёрт керен, беш керен къычырып тавуш этер деп айта. Эслебигиз, эй Арасат майданындагъылар. Эретуругъуз, айрылыгъыз, гьей Арасат майданындагъылар, Аллагьны агьлулары, чыгъыгъыз бу якъгъа багъып», — деп, айрыча бир бийик ерде ер гёрсетер деп айта. О заман Арасатны халкъы: «Я Аллагь, авлети ёкъ, агьлусу ёкъ, къудратланы есиси, бир затгъа да гьажатлы тюгюл, Аллагьны агьлусу боламы? Агьлу кимдир? Лап Аллагьгъа ювукъ адам тюгюлмю? Инсангъа да агьлусу лап ювукъ бола. Аллагьны агьлусу ким болма бола?» — деп айтып, шыбыр-кыбыр юрютген заманда, сонг малайик бирдагъы къычыра деп айта: «Эслебигиз, дюньяда Аллагьны китабы булан аралыгъы болуп, шону охугъан адамлар, шолардыр Аллагьгъа лап ювукъ, Аллагьны агьлулары, шолар айрылыгъыз», — деп айтып, Арасат майданына къыйынлыкъгъа тюшюп: «Аллагь, шу Арасатны къыйынлыгъындан, къыямат гюнню къыйынлыгъындан къутгъар, жагьаннамгъа салсанг да къайырмас эди», — деп айтып, шо къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан халкъны арасында эретуруп, эретуруп, шу дюньяда Къуран охугъан адамлар, биз гёрегенлер де башгъа тюгюл, туруп-туруп айрыча шо Жабрайыл малайик гёрсетген майдангъа жыйылып, кёп халкъ болур деп айта. Сонг оланы Аллагьу Таала Къуран охутуп, Къуран арив охугъанына, тюз охугъанына, арив макъамы болгъанлыгъына, шо кепде шогъар гёре, дюньяда Къуранны кёп охугъанлыгъына гёре даражаларын гётерип, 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 Арасат майданындагъылар, я пайхаммарлагъа ювукъ болду буланы даражалары деп айтагъан кюйде даражалары гётерилер деп айта. Сонг Аллагь айтар дей булагъа: «Гьей мени ювукъларым, агьлуларым, сиз дюньяда сизге яхшылыкъ этгенлени таныймысыз?» — деп айтар дей. Олар айтар дей: «Таныйбыз», — деп. Озокъда, танымаймы? Ата-анасы, инагъасы, къызардашы, къардашы болмаймы да, авул хоншусу? «Таныйбыз, гьей Есибиз Аллагь», — деп айтар дей. Аллагь булагъа айтар деп айта: «Сиз оьзюгюз индемей женнетге гирмейсиз. Шу Арасат майдандан чёплеп, чёплеп, сизге гьюрмет этген, сизге кёмек этген, сиз Къуран охумакълыкъгъа ортакъчылыкъ этген, сиз сюйген, сизин сюйгенлени чёплегиз гьали», — деп айтып, яяр деп айта Арасатны майданына. Шо Къуран охугъанда айланып, айланып, оьзюню шулай адамларын, ювукъларын алып, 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 айрыча токътар деп айта. Аллагь айтар Ризван малайикге: «Ач женнетни къапуларын, шуланы барын да гьисапсыз, суалсыз, азапсыз женнетге гийир», — деп айтар. Шулай жыйып барын да шу Къуран охугъанлар, оьзюню тухумун, тайпасын шафаат этип женнетге гирер деп айта, къардашлар. Дагъы артыкъ зат адамгъа болуп боламы? Дюньяда яшагъан адам дагъы артыкъ затгъа етишип боламы, къардашлар? Дагъы артыкъ достижение кимники болуп бола? Не пайда дюньяда нечакъы уллу ерлеге етишди буса да, байлыкълагъа етишди буса да, бары зат дюньяда къала чы. Муна къыямат гюн Арасатны авлагъында къутгъарылагъанлар она гьана дюньядан толу пайын алгъан адамлар. Она гьана гертиден де талайлы достиженияларгъа етишген адамлар, она шолар Къуран аралыгъы болгъанлар. Шо саялы, къардашларым, Къуран охумагъа да, Къуран охуйгъангъа тынгламагъа да шолай бир уллу сыйлы затдыр, къардашлар. Авлетлеригиз гелгенде, оху гьали Къуранны деп айтып, уллу гечелер болгъанда, жума гюнлер болгъанда, жума гечелер болгъанда, охуп билеген авлетлеригиз бар чы, сиз ону гьайын этмейсиз, къыйынларыгъыз. Гел гьали, балам, жувун гьали намазгъа деп, оьзюгюз де намаз жувунуп, уьйдегилени де жыйып эки яныгъызгъа, бизин оьлген Ясин охуйукъ, оху гьали, балам, деп айтып, шу яшыгъызны Къуранны охутуп, сиз де тынглап, Къуран охугъан заманда гьар гьарпына Аллагьу Таала 10 савап яза, къардашлар. Гьадис бар шо кепде де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы да «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтсакъ, авзубуздан 19 гьарп чыгъа. 19 гьарп, гьарисине 10 савап болса, 190 савап бола, къардашлар. Алгьам охуп билмейгенлер ёкъ чу. Алгьам охусакъ, авзубуздан алгьам ичинде 125-ге ювукъ гьарп бар. 120-ни, 125-ни де арасында санай. Охулмайгъан алифлер, ташдидлени де санай. Я 125 гьарпны гьарисине 10 савап болса, 125-ни 10 керен артса, 1250 савап болду чу. Ясин охутуп йиберип яшларыгъызгъа. Тынглагъангъа, охугъангъа бир савап буса, тынглагъангъа 10 савап деп де бар. Охугъан адамгъа да, шогъар тынглагъан адамгъа да бир йимик 10 савап бола дегенлер бар. Айтагъанлар бар, охугъандан эки керен артыкъ тынглагъангъа бола деп айта. Тынглап олтуруп сиз де, арив-уллу гечелер, яшыгъызны да олтуртуп биригизге де, арив Аллагьгъа ялбарсагъыз, шуну охугъанда, шуну тынглагъанда бизге болгъан савап йимик савапны атама табушдураман, анама табушдураман деп, оьлгенлерге де табушдуругъуз. Я оьлгенлер чи, гьар бир оьлген адам, гьар бир къабурдагъы адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, бары да умут эте дей. Аллагьым, бир мюгьлетге, бир секундгъа дюньягъа чыкъмагъа къой бизин, бир керен ла илагьа иллаллагь деп айтайыкъ. Бир керен астагъфируллагь деп айтайыкъ. Бир керен эки ракаат намаз къылайыкъ. Шо ихтиярны магъа бер деп айтып, къабурдагъылар тилей деп айта, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, олар аян кюйде гёрдю, оьзлер барып токътагъан ерин гёрюп тура олар. Дюньяда этген амалын да гёрюп тура, къардашлар. Биз гъафулбуз, биз юхлайбыз. Оьлген заманда айыгъажакъбыз. Геч болажакъ. Савубуз да айыгъып, къардашларым, авлетлерибизни Аллагь ёлуна тюзлеп, Къуранлар да охутуп, оьзюбюз де болагъан кюйде динге къуллукъ этсек яхшы тюгюлмю, къардашларым? Оьлген сонг охунгъандан эсе. Шо саялы, къардашларым, гелигиз, юртда, алгьамдулиллагь, мадраса да бар, муталимлер де бар, Къуран булан аралыгъы да бар гьалиги гавулланы. Дагъыдан да Къуран булан аралыгъын артдырайыкъ. Гьали биз, иншааллагь, шу къаттыгюн 10-унда бизин мадрасабызда этме сюебиз конкурс. О саялы Ислам гьажи, Аллагь рази болсун, сёз берип, бугюн насигьатны шогъар, Къурангъа багъышлагъанман, къардашлар. Шо конкурс болажакъ гьафизлени арасында тюгюл. Шо конкурс болажакъ бизин юртдан геле, барысы да охума гелеген, Къуран охума уьйренеген яшланы арасында. Уланлар да бар, ортакъчылыкъ этеген, 10-дан да къолай улан, арив Къуран охуп билегенлер. 17 йыл битгинче яшланы деп салгъан, къызлар чы 20-дан да къолай къыз бар. Шоланы арасында бир арив жыйылып барыбыз да, бу Пайхаммарны тувгъан гюнлери, шу гюнлер арив конкурс да этип, шу арабызда Къуран охугъан шу яшлагъа арив савгъатлар да берип, бизин жамаатны атындан арив биринчи ерни алгъанлагъа арив савгъатлар да этип, дагъы да башгъалар да йылда шу кепде Рабиул аввалай конкурс этежекбиз деп айтып, билдирип яшлагъа да. Бу йыл, масала учун, сюебиз биринчи ерни алгъан улан яшлагъа велосипед берип, къызлагъа да бир асыл савгъатлар берип, экинчи, уьчюнчю ерни алгъан адам яшлагъа арив Аль-Фажр деп сагьатлар бар, намаз заманын гёрсетеген, жагьиллер кёп сюеген. Шу сагьатлар, шу бир тюрлю-тюрлю арив-арив савгъатлар онгармагъа сюебиз шу гьафиз яш, Къуран охугъан яшларыбызгъа. Бу йыл биз шоланы заинтересовать этип, интересин гелтирип, шу савгъатлар да берип, шу дагъы да бизин конкурслар болажакъ деп айтса, яшлар бираз тартылажакъ, иншааллагь. Шу ёлгъа багъып гележек. Гьар адамны гёресен чи, этген затына бир зат умут эте. Ахыратда бере деп айтагъан затдан эсе, бу гёз гёрмеген затны сюе, яшлар айрокъда. Шоланы бир арив юреклерин алып, шоланы сююндюрсек, иншааллагь, Аллагьу Таала бизин де сююндюрежек, къардашлар. Шо конкурс, иншааллагь, болажакъ шу воскресенье гюн, бир дагъы айтаман, сагьат 10-да эртен, 10-нчу числосунда бу айны. Конкурс да болуп, арты булан, Аллагь буюрса, мавлетлер де охуп, зикру мажлис де этип, оьлюлерибизге де дуалар да этип, яшларыбызгъа да уллуланы арасына чыгъып-чыгъып, охутгъанлагъа да, охугъанлагъа да баракалла да берип, шу бир арив юртубузда шу Къуранны мажлиси болажакъ, Аллагь буюрса, шу къаттыгюн, воскресенье гюн. Гелигиз, шогъар ортакъчылыкъ этейик, гьар адам болагъан кюйде. Тюпде шо агъач яшик ярай, шунда жыймакъ исламаш. Тюпдеги шо агъач яшик, шо обычно шо садагъа жыягъан яшик. Шонда садагъа этме сюегенлер, оьзюню аты эсгерилмей, индемей садагъа этер эдим деп айтагъанлар, шонда ташлама ярай. Шонда жыйылгъан затны шо муталимлеге, савгъатлагъа харжлажакъбыз, иншааллагь. Сонг бир эсгеришни ягъына гелип яздырып бермеге де ярай. Шо болагъан садагъаны шу Къурангъа этеген къуллукъ шо, шогъар этейик, къардашлар. Къардашларым, биз бу дюньяда уьч гюнге гелгенбиз, билебиз чи барыбыз да. Узатып турабыз къурдашларыбызны, къардашларыбызны. Бир гюн бизин де узатажакъ. О бизин узатажакъ гюнню биз арыгъа салгъанман арекде тюгюл о. О бизге ювукъда, къардашлар. Шо саялы бир менде бир васият болсун, къардашларым. Адам яшагъан сонг дюньяда биревлени бола авторитетный адамлар бола, чини бола. Дагъы биревлени малы бола, биревлер язып бажарагъанлар бола, биревлер арив сёйлеп бажарагъанлар бола. Булар барысы да бир Аллагь берген ниъмат. Халкъ арадан айырып, биревге чин берди буса, биревге пача болма, гьакимликни берди буса, биревге фасигь тил берди буса, биревге биз аны язмагъа онгай берди буса, шу Аллагь берген ниъматны Аллагь динде къаршы